¿Sabía usted que después del caos creado en la ciudad por los cambios en las líneas de bus, ni un solo partido ha creído oportuno llevar este asunto al pleno del viernes? Señor, ¿en qué manos estamos? ¿Sabía usted que la provincia, líder nacional en la producción de castañas, necesitará al menos 10 años para regenerar los castaños afectados por los fuegos y que solo en la zona de Vilardevós se perdieron 4.000? ¿Sabía usted que en el marco del OUF, ese gran resistente cultural, se presentó ayer Cine Paraíso Leiro, película sobre una sala inaugurada hace más de 40 años y que fue el primer cine en 3D de Galicia? Las preguntas que usted se hace cada mañana también nos las hacemos aquí. Las respuestas, en 15 segundos, arrancan portada. Buenos días, señoras y señores. Hoy miércoles 1 de octubre iniciamos el programa 2457 de En Portada y lo hacemos con el propósito de responder a las preguntas anteriormente formuladas. Para ello contamos con tres invitados de excepción. Pero antes, como es habitual, repasamos la portada de La Región, cuyo titular principal revela que el AVE gallego no tendrá nuevos operadores hasta el arranque del año 2028. Adif inicia la liberación ofertando 32 nuevas frecuencias con un cuello de 122 kilómetros de vía única. Recuerden que la infraestructura acumula retrasos en la variante exterior o en la estación ourensana. El diario también informa de que el Concello ha ordenado cortar el agua y demoler el edificio anexo a la iglesia de los franciscanos. La imagen de portada es para las obras de construcción de un tramo elevado en la orilla del Barbaña, desde la plaza de Abastos hasta la Molinera. Pero volviendo al primer tema del día, el caos generado por la remodelación de las líneas de bus en la ciudad. Para analizarlo contamos con David Alvarado, doutor en Ciencia Política, profesor da UB Vigo e articulista de La Región. Benvido, David. Moi bo día, Xaime, que tal? Tamén contamos con Antonio Nespereira, periodista e colaborador de La Región. Bienvenido, Antonio. Que tal, Xaime, como estás? E por último contamos con Silvia Baranda, concelleira de Servizos Sociais no Carballiño e Pulpeira. Benvida, Silvia. Hola, bo día a todos e a todas. Sin más dilación, arrancamos con el primer tema del día, el caos generado por la remodelación del bus urbano en la ciudad. David, profesor da U Vigo e doutor en Ciencia Política, o pasado martes publicache en La Región o artigo Ourense na parada, sempre agardando polo bus. Imagino que unha metáfora do que somos, non? Sí, unha metáfora do que está a acaecer nesta cidade, non? Que non deixamos de desaproveitar oportunidades, de coller unha política tan determinante para unha urbe como Ourense, a política do transporte, a política de mobilidade, que é algo máis que modificar liñas, reducir liñas, coller un rotulador sobre un plano e empezar a dar voltiñas. É unha política que debería ser cardinal, é unha política que democratiza a mobilidade, é unha política que reduce os atascos no centro da cidade, é unha política que ten impacto sobre o traballo, porque permite que os traballadores cheguen aos seus postos laborais, ten impacto sobre a educación, porque permite que os estudantes vayan aos seus lugares de estudo, ten impacto sobre a sanidade, porque permite que aqueles que teñen que ir a un centro de saúde, a un hospital, podan acudir. É unha política que ten impacto sobre a cohesión territorial, é dicir, para vertebrar os barrios, para que se comuniquen diferentes zonas da cidade que normalmente non están comunicadas. É unha política que debería ter impacto sobre o desenvolvemento económico, sobre o tecido comercial da cidade, é unha política que debería ter impacto sobre o turismo e, ao final, redúcese pois a ocurrencias do alcalde sobre un plano. Non hai debate, non hai concertación, as persoas realmente implicadas nesta política están ausentes do debate. Falo de veciños, falo de profesionais do transporte. Hai uns días tiña unha reunión no colexio da miña filla, no instituto da miña filla. Durante boa parte desa reunión, Había unha serie de familias dun aula de 20 alumnos que se queixaban porque non tiñan un medio de transporte para chegar desde o seu punto de residencia, neste caso o barrio do Pino, neste caso no barrio de Quintela, ata o Instituto Blanco Amor. Os seus fillos chegaban tarde, xustificaban que chegaban tarde, porque de súpeto non hai unha liña de autobús que os leve ao instituto. Teñen menos frecuencias, teñen que facer transbordo na estación de tren, coller outro autobús pa chegar. Entón, bueno, pois durante máis da metade desa reunión nun instituto, o tema foi o transporte. Hasta ese punto é unha política determinante, unha política que nos permitiría pois traballar sobre determinados aspectos que son cruciais para o presente, para o futuro desta cidade, pero que ao final pois queda reducido pois a unha anécdota de máis liñas, menos liñas, por aquí, por alá, e non se abordan pois as auténticas dimensións dun debate que ten un callado moito máis profundo que o que estamos a ver estes días. Antonio. A ver, yo le voy a quitar, con permiso de David, un poco de intelectualidad a su intervención, que por cierto ha estado muy bien en el plano teórico, en el discurso, digamos que de la movilidad y en las aspiraciones. Eso significaría que estamos en una ciudad racional y que estamos en una ciudad ordenada y que estamos en una ciudad que tiene perspectivas o que tiene por lo menos unas bases sólidas de lo que quiere ser de mayor. Pero eso no está produciéndose, lleva muchísimos años sin producirse, y sospecho que hoy no va a ser el día en que ese debate se produzca y esa reflexión general, que sería multidisciplinar, pues se vaya a producir. Yo creo que estamos en estos momentos, una vez más, pues descargando sobre la espalda de los ciudadanos una responsabilidad que no tienen. Es decir, no son los ciudadanos los que tienen que reordenar el transporte. Y si se me permite, tampoco tiene por qué ser el alcalde el que ordene las líneas de transporte, como no es el ministro el que discuta el trazado de un AVE o de una carretera. Se supone que tendría que haber informes lo suficientemente solventes desde el punto de vista técnico, desde el punto de vista teórico, desde el punto de vista multidisciplinar, viendo las necesidades que tiene de articular una ciudad que es pequeña, que es habitable, que es vivible, pero que está condenada precisamente por estas ocurrencias y por estos sujétame el cubata constantes y continuos que está dando en el Concello de Ourense, pues este tipo de situaciones. Yo creo que esto se arreglaría pues con un consenso institucional en el seno de la corporación, y yo creo que esto se resolvería pues con un estudio de base, un estudio técnico, elaborado por gente que sabe de estas cuestiones y que a partir de ahí fuese un documento que tuviese los elementos de pulimento necesarios como para llegar a un consenso. Dicho esto, también digo un par de cosas más. Desde el punto de vista institucional, a los grupos de la oposición se les está, pues están, digamos que cumpliendo sus compromisos con 3 o 4 intervenciones en los plenos. Sí tengo que hacer una salvedad importante y yo creo que en su honor tengo que decirlo. Ha sido, por ejemplo, el Bloque Nacionalista Galego que ha puesto mesas en determinados asuntos, testando la opinión de la gente, y después, y ya para concluir, yo tengo que poner en evidencia una vez más el silencio de cementerio que tiene esta ciudad. Efectivamente, desde el punto de vista de la individualidad, yo me siento perjudicado por un trazado de líneas de autobuses, pero soy incapaz de canalizar ese enfado, soy incapaz de canalizarlo en grupos o en una sociedad civil mínimamente organizada, que tuviera articulados aquellos elementos para poner en solfa y para evidenciar eso. Yo no escucho a las asociaciones de vecinos, no sé si existen, yo no escucho a la Federación de Asociaciones de Vecinos, yo no sé en qué momento están. Yo no sé si están en buen estado de salud o no están en buen estado de salud, si son representativos, si no son representativos. En definitiva, yo echo mucho de menos que aquella sociedad civil que visceralmente dice en la barra del bar o en el ascensor con el vecino, oye, vaya con lo de las líneas de autobuses, que sea incapaz de ir más allá y trasladar al Concello ese aliento en la nuca de esta medida que estáis adoptando no está siendo bien entendida por parte del común de los ciudadanos. Silvia. Bueno, pois eu como usuaria do rural, porque aínda que eu non son de Ourense mismo, que son de Carballiño, Si utilizamos porque hai sobre todo moitos nenos e persoas maiores que teñen que vir aquí a hospitales e que xa no seu momento nós protestamos porque non tiñamos unha boa comunicación de mobilidade tanto en tren como en bus, e fixemos manifestacións en Carballiño, e ahora estamos a ver que de feito tuvemos unhas reclamacións no Concello porque hai moitos rapaces que teñen que vir a estudiar a Ourense, ben sexa por carreiras universitarias ou por ciclos, e teñen que desplazarse aquí. E estamos vendo como teñen unha línea hasta Ourense, pero ao chegar a Ourense é un caos e teñen un problema, e non dan chegado ás primeiras horas de clase. Entonces, non a nosos pais nos transmitiron esas queixas para que nós lle comunicáramos á institución que corresponda, neste caso non sei se corresponde á Xunta, si a quen, pois que nos movan un pouco os autobuses, que haxa, teño coñecidos, teño familiares tamén que viven en Ourense, que algún está na parada pa coller o bus e chega o bus e non lles abren as portas porque van a tope e non poden subir. E entonces chega, teñen que ir a unha cita médica e non poden asistir a esa cita médica cando aínda por encima temos que esperar citas médicas 6 meses para que nos den unha cita médica. Entonces, se aínda por encima se agrava co tema do transporte, pois apaga e vámonos. Entonces, bueno, eu como un persoa do rural, que estou a pé de calle no rural, vexo como os máis afectados somos os do rural e os barrios periféricos, que no fondo somos os que utilizamos as líneas de bus. Do centro utilizano menos, pero o único, bueno, para ir á residencia. Pero, bueno, eu dende aquí mando non sei a quen corresponda un aviso que, por favor, os que vivimos en rural, os que vivimos en barrios periféricos, que nos teñan en conta á hora destas liñas. David, dous apuntamentos antes de que prosigas co teu discurso. O 26 de setembro, hai unhos días, a Región publicaba: "El Concello anuncia la cuarta remodelación en las líneas de bus en 10 días". Isto é un exemplo do que está acontecendo na cidade, do que están padecendo os veciños. E no xornal de hoxe, que hai máis importante neste momento na cidade que este caos? E non vai a pleno o venres porque o Partido Socialista decidiu levar a pleno centrarse na situación do termalismo. Os populares incluyen no pleno de outubro a reactivación dos consellos municipais de turismo e a terceira idade, e o BNG a creación dunha brigada de desbroces para previr incendios centrada no Barbaña. Ter moita razón, vou chegar aí, vou empezar un pouco por, evidentemente que fan falta estudios técnicos, pero os estudios técnicos non toman en conta realidades sociais, realidades pois o alcalde encima do cotiá da xente. Se nos basamos nun estudio técnico, esa reducción de frecuencias do AVE na estación da Gudiña está ben argumentada, é racional. Responde a un estudio técnico. Porén, hai xente que depende desa parada de tren para desenvolver unha vida laboral, para acudir ao médico, para estudiar. Os estudios técnicos son imprescindibles. Como é imprescindible ver o que se fai noutras partes do mundo. Facer un traballo de benchmarking, que lle chaman, ver o que funciona no transporte noutras cidades similares a Ourense. Medidas que se adoptaron e que tiveron un impacto positivo sobre as dinámicas sociais. Evidentemente, os estudios técnicos teñen que estar, pero teñen que contar co concurso da cidadanía, que é a que mellor sabe o que realmente pois lle importa o que lle fai falta. A cidadanía é importante para definir o problema do transporte. Cales son os obxectivos que nos marcamos cunha política de transporte? Pois hai que falar ca veciñanza. A veciñanza é importante para definir as diferentes alternativas dentro do transporte que podemos adoptar e para tomar unha decisión sobre a política que imos implementar. E si contamos co beneplácito da cidadanía, evidentemente, esa implementación non se fará co ruido, co estruendo, cos problemas que temos a día de hoxe, porque é o resultado dunha política que se fixo a espaldas David, da cidadanía. E volvo agora, retomo co que acaba de dicir Xaime, temos un problema tamén político nesta cidade de oposición política. É dicir, a sociedade civil non está, ímolo dicir así, As asociacións de veciños perderon o seu rol, non temos colectivos organizados dentro da cidade, pero aí estaría o rol dos partidos políticos. Os partidos políticos durante estas últimas semanas teatralizaron moito sobre a cuestión do transporte. Podemos ver as redes sociais, temos unha acumulación de vídeos denunciando, puxeron mesas informativas, foron nas liñas de autobús para identificar disfuncionalidades, é dicir, fixeron moito ruido, pero despois ese ruido non se traduce en medidas concretas e ademais non hai comunicación entre os diferentes partidos. A min faime gracia cando o alcalde fala de minoría ruidosa. É dicir, un señor o que o votaron 3 de cada 10 ourensáns. É dicir, quere dicir que 7 de cada 10 ourensáns dos que votaron, non dos que se quedaron na casa, apoiaron os outros partidos. A minoría ruidosa é el. É dicir, este sería un momento para que os diferentes partidos de oposición se sentaran, foran quen de plantexar unha alternativa coherente, a levaran a este pleno do Concello, porque é o tema do día, non hai outro tema, e puxeran sobre a táboa pois realmente quen é a minoría ruidosa desta cidade e se puxeran de acordo para sacar algo tan determinante como a política de transporte nun pleno do Concello de Ourense. A ver, yo defiendo lo del estudio técnico por una cuestión básica, es decir, el debate no existía. El debate no existía hasta que un alcalde que se convierte en juez y parte decide unilateralmente, después de reunirse consigo mismo, que hay que cambiar las líneas de autobuses y que tienen que ir por las rutas que él ha establecido. Cuando se hacen los estudios técnicos, y a eso me quiero referir, y no podemos hacer reduccionismo del debate, David, cuando yo me refiero a estudios técnicos es que, por ejemplo, cuando se hace una autovía, muchas veces el ministerio, gobernado por A o gobernado por B, pone una, dos o tres posibilidades de debate y le entrega a la institución política los elementos técnicos suficientes para su debate y su modulación y su posterior aprobación. No es el ministro, después de reunirse consigo mismo, el que decide que el trazado va por aquí o por aquí. Porque hay informes medioambientales, hay informes de impacto A, de impacto B y de impacto C. Entonces, yo me refiero a eso como la necesidad de establecer un documento que permita discutirlo. Sobre el resto no voy a decir nada más porque tú y yo en ese sentido coincidimos. Efectivamente, no se ha consultado ni con el resto de grupos políticos de la corporación, ni por lo que se ve con los representantes de los ciudadanos, ni siquiera de los colegios profesionales, o etcétera, etcétera. No se ha consultado. Estos tampoco a lo mejor han pedido ser escuchados. Estoy pensando en asociaciones de padres de alumnos, en las AMPAs, federaciones de AMPAs, etcétera, etcétera. Yo no sé si han pedido ser escuchados. Lo cierto es que de estos polvos, estos lodos. Ha generado un problema el alcalde, y tiene que ser pues el ensayo-error el que corrija esa deriva que el propio señor alcalde ha puesto encima de la mesa. Y sobre lo de la alternativa, no es la primera vez que aquí se habla de hipótesis de moción de censura o de lo que sea. Sí es cierto que al señor alcalde le han votado tres, ¿cuánto dijiste? Tres de cada diez. Él lleva en minoría este mandato, claro. ¿Y para qué sirve eso? ¿Para qué sirve eso? Para nada. Es decir, si hablamos de aritmética como soporte para cambiar un orden institucional viciado, los que tienen que ser capaces de cambiar esa deriva no son capaces de poner encima de la mesa una alternativa, porque probablemente por tacticismo ellos no están en esas dinámicas. Y mientras tanto la ciudad está como está. Silvia, ti entenderías que un tema destas características que afecta a meirande parte da población non fora ao pleno do Carballiño? Aí che iba. No, eu no meu caso non entendo, pero tamén hai que decir que os puntos que van a pleno non nos dictaminan os grupos da oposición. O alcalde é o que decide que puntos van a pleno. Entonces non sei se neste caso igual o PSOE, BNG ou PP o propuxeron ou meteron algunha moción e neste caso o alcalde non aceptou. Eu como persoa que estou no pleno, non sei se é o caso, eh? Eu como persoa que estou alí en Carballiño no pleno, nos plenos, sei que no fondo nós cando son temas importantes si os admitimos e si van a pleno, pero en calquer caso o alcalde é o que decide que puntos van a pleno e que puntos non van a pleno. Xa digo, eu como concelleira que son Carballiño, eu non o entendería. Aínda que fora contra min, se é algo importante e hai que debatilo, hai que debatilo. E donde mellor que debatilo que nun pleno, donde os cidadáns van ver de que parte se posiciona cada partido e cada grupo e que solucións se dan, sobre todo. Que eso é importante, porque de pouco vale o que falaban un pouco eles, protestar, reclamar, se non damos solucións. Hai que dar solucións. Pero bueno, non sei se é o caso este que o propuxeran e que non se incluíra no pleno ou non. Bueno, segundo a información da Región, non hai interés en propoñelo. Eso que eu sí, percibo desta información. Os partidos políticos teñen liberdade absoluta para presentar as mocións que queiran. É dicir, si o tema é o transporte, presentan unha moción de transporte. E aquí, pois eso, poderíanse poñer de acordo os tres partidos, presentar unha moción conxunta e facer un debate temático no pleno do Concello de Ourense sobre o transporte que evidenciara pois as feblezas, as contradicións e o mal feito que está este plan de transporte que fixo o alcalde de Ourense. Xa digo, eu non sei porque aínda tú preséntala, pero despois inclúyencha ou non, xa che moción, digo. Si se rexistra, a moción ten que ir a pleno. Mira, dígoche de verdad porque eu alí en Carballiño hai mocións de fai 5 meses que aínda non foron a pleno, que as presentaron os distintos partidos políticos, porque evidentemente, bueno, alí nosos plenos nosos, non sei aquí como son os de Carballiño, pero nós temos plenos de 5 ou 6 horas, ou 7, ou incluso algunha que se tuvo que trasladar ao día seguinte. Entonces, claro, non podes incluir todos os puntos. Entonces, un pouco, o alcalde é o que decide que punto. Tú presentas igual 5 mocións e van dúas. En calquera E mete caso, dúas. Sí. Entonces non o sei, en este caso non sei Silvia. se decidiu, si foi decisión do alcalde non metela ou si foi decisión dos partidos da oposición non meter esa moción. En calquera caso, o tema que se está afectando á cidadanía de Ourense son os buses e van falar de termalismo. O sea, non casa o asunto, non sabemos moi ben para que sirven, empezamos a preguntarnos para que sirven as institucións políticas, os plenos dos concellos que se debata alí. Pois non sei, igual si meten algunha moción de urxencia, pero a nós nos teñen metido no propio pleno a primeira hora da mañá plenos de urxencia, o sea, mocións de urxencia e se aproban e van. Non o sei. Non sei, Non eu sei. Xa digo. Non vexo, eu creo de todos os xeitos que é o tema da cidade, como ben di Xaime, e é un tema pois, que merece un pleno monotemático e que merece pois, que os partidos políticos, alén da moción de censura, que non é o caso, pois se poñan de acordo polo menos para pois, afear pois, esta política de transporte que fixo o alcalde, bueno, que está facendo, que está cambiando, que está alterando. Onte alí na estación quitounos a parada do autobús de onde estaba e a puxo do outro lado, xusto detrás dos contedores de reciclaxe, pero soterrados. É dicir, agora temos unha parada do autobús detrás dos contedores. É dicir, non sei que estudio técnico ou como o rotulador do alcalde, porque aqueles contedores soterrados non se poden mover, é dicir, a parada vai quedar alí sí ou sí. Co cual, bueno, eu penso que é algo que sigue vivo, que cambia, que se altera, que modifica, depende de como se levante o alcalde cada mañá, e era o momento para poñerse de acordo, porque o que sufrimos somos os veciños de Ourense en último termo. Mira, un apuntamento para cambiar un pouquiño de tema que non quería que quedara aí fora do programa, e é un pouco tamén, somos unha provincia, primeira provincia produtora de castaña, non sei si nós decatámonos da importancia deste recurso, un recurso que ademais foi bastante afectado polos lumes, están falando de 10 anos para intentar rexenerar os castiñeiros afectados, solo na zona de Vilardevós, segundo publica hoxe La Región, perdéronse uns 4.000. Que opinades deste asunto? Bueno, opinamos, bueno, sí, Ourense hai anos que está consolidada como a primeira potencia productora de castaña no Estado español, unha das principais productoras tamén de Europa, é un recurso fundamental, é un recurso que foi obxecto de múltiples pois, transferencias de fondos mesmo da Unión Europea, do Estado español, é dicir, é un activo, é un recurso dos poucos que temos nesta provincia que temos que cuidar. Evidentemente, os lumes foron un auténtico desastre. E é algo no que penso que os poderes públicos se teñen que volcar decididamente, porque hai moita xente que depende directa ou indirectamente da castaña, todo o oriental ourensán, xa non só Vilardevós, Ríos, Viana, e seguimos subindo cara a Manzaneda, pois é un activo moi importante da economía desa zona, é algo tamén que merecería un pouco de coordinación entre diferentes forzas, diferentes actores, si se 10 anos se poden acelerar ou se poden buscar alternativas para toda esta xente que vai sufrir durante todo este tempo, pero evidentemente é un dos dramas que deixa toda esta vaga de lumes que tivemos no mes de agosto. Antonio. Sí, efectivamente, bueno, coincido con lo que dice. Esta es una de las consecuencias directas e inmediatas de la ola de incendios forestales de este verano, pero es una de las consecuencias de la ola de incendios forestales del año pasado, de hace dos, de hace 20 y de la última glaciación a esta parte. Como sociedad no somos capaces de embridar ese problema, eso es como una hidra, cortas una cabeza y le crecen 6 o 7 más. Es decir, ese es un problema que merecería efectivamente pues, un debate y muchísimos monográficos sobre el particular. Pero incide fundamentalmente en un sector que ya está herido por la despoblación, herido por la falta de rentabilidad, herido por la gente mayor. Y entonces el problema de la castaña efectivamente tardará en regenerarse, como tardará en regenerarse algunos otros cultivos o como tardará en regenerarse pues toda la distribución medioambiental que la naturaleza nos ha dado, pues tierra de pastos, pues bosque autóctono, pues monte raso, en definitiva todo ese tipo de cosas que podría ser aprovechados en una cultura silvopastoril que no tenemos en Galicia en general y en Ourense en particular, lo cual evidentemente es una pena. ¿Tardará 10 años? Pues sí, probablemente tarde 10 años, y si tarda 8, mejor que 10, pero muy probablemente tardará 10. Pero esas son heridas que se producen en un rural que ya de por sí está pues con un latido muy débil. Y estamos atendiendo muchas veces y a considerando, con todos mis respetos, verdaderos acontecimientos a llegadas románticas al rural, a poner en valor la casa del abuelo, que está que se cae, porque un matrimonio que de yuppies, con perdón de la expresión, pues vienen desde Barcelona o vienen de Vladivostok o vienen de New York City, vienen a recuperar la casa y la dedican al turismo rural y a los cultivos de huerta y venden experiencias y todo este tipo de cosas. Yo creo que el rural es bastante más que todo ese tipo de cosas que no dejan de ser anécdotas positivas, pero anécdotas. La actividad del rural en la provincia de Ourense es un auténtico páramo, salvo honrosísimas excepciones. Y os invito a todos vosotros, que lo habéis hecho y lo hacéis igual que yo, que os deis una vuelta por cualquier rincón de la provincia y, salvo rarísimas excepciones, monocultivos en determinadas comarcas, el resto es un auténtico páramo y auténtica gasolina. Y la castaña, que es uno de los cultivos más rentables por la capacidad que tiene precisamente, el cultivo y también el cuidado. Ahí se estaban haciendo en los últimos años pues cursos de poda, estudios sobre fertirrigación de las especies plantadas, la selección de aquellas que son más productivas y que están mejor adaptadas al suelo y al medio ambiente. Todo este tipo de cosas y de apuestas se están lamentablemente cortando. Silvia. Bueno, eu desde aquí quero facer un chamamento, a verdad que, mira, en vez de a todos os políticos, a pesar de que eu son a única política que hai aquí, realmente, política entre comillas, política de pueblo, dos de pé, Que é a que somos os que nos tragamos todos os problemas da cidadanía, realmente, porque os están nos despachos en altos cargos, non saben realmente os problemas que hai no pobo, teñen que pisar máis a calle, ten que estar máis a pé de calle. E quería facer un chamamento que en vez de gastarse tantos cartos en asesores e etcétera, etcétera, personal de oficina, brigadas forestales, por favor. Brigadas forestales todo o ano, que limpien, que desbrocen, que axudaría non só aos castaños, senón a todo o rural. Non nos vale de nada contratar unha brigada forestal no mes de xuño. Vale, mes de xuño, que fas? Eu considero que hai brigadas que deberían estar, hai servicios, sobre todo para atender o rural, porque estos incendios non se ven afectadas as cidades, precisamente, na maioría dos casos. Pensa, nós somos Galicia interior, mentalicémonos que somos Galicia interior, que nos valemos, a cidade de Ourense vale moito, pero vale moito tamén gracias aos pobos que temos arredor, que hai arrededor. Non só Carballiño, Verín, Xinzo, Allariz, pobos pequenos, Boborás, Carballiño, que veñen a Ourense a comprar, que veñen... O sea, se non fora por o rural, a provincia non sería nada, tampouco. Entonces, por favor, desde aquí un chamamento a todas as institucións, sexa Diputación, sexa Xunta, Estado, por favor, que se impliquen un pouco máis no rural, que se impliquen, que teñan esas brigadas, que desbrocen todo o ano, que manteñan, e non solo, que xa digo, non solo afecta aos castaños, evidentemente que sí, que é unha parte moi importante aquí dentro de Ourense, pero non solo eso, estamos outros cultivos que houbo. En Carballeda de Avia queimáronse un montón de viñas. Queimáronse un montón de viñas. Esas persoas como van a comer? Como van facer frente aos seus gastos esta temporada? Pois, xa digo, nada máis recalcar eso, que por favor, e que non tarden as axudas, teñen que tardar, que non tarden 5 anos ou 10 anos. No, porque esa xente ten que comer hoxe, ten que pagar os seus gastos hoxe, ou mañá ou pasado. Pois nada, simplemente eu como política facer chamamento a outros políticos que si teñen o poder, porque nós, xa digo, nós os de pueblo non temos ese poder, nós os de pueblo somos os que intentamos solucionar con moi poucos recursos. Con moi poucos recursos. De pueblo, pero vas ir ao Bernabéu, non? Sí, bueno, a traballar. Eu son das que vou a traballar. Que vas facer no Bernabéu? Vou a facer pulpo, evidentemente. Alí vaise montar un restaurante dentro de Santiago Bernabéu que son veciños meus e veciños vosos, porque son de pulperías a feira. Iba a montar un restaurante alí e bueno, me propuxeron pues, gestionarlle un pouco alí o tema e alí me vou. Vas darlle pulpo ao madridismo, non? Madridismo, bueno, a todo. Hai que mazalos. Que vayan, haberá de todo, <laughs> haberá de todo. Haberá madridistas e haberá barcelonistas que van ver o Santiago Bernabéu, porque si está No, claro. Van mazar os do Madrid como si fueran pulpo. Van mazar. <laughs> Si está claro que o Santiago Bernabéu é un estadio emblemático e que o visita moitas persoas de todo o mundo, non só de España, sino de todo o mundo. Bueno, un exemplo do éxito do pulpo do Carballiño e tamén dende que de Ourense se poden facer moitas Moitísimas. Moitísimas cousas. Nada, xa para despedir, unha breve conclusión rápida antes de despedir o programa. Bueno, unha breve conclusión, empezamos falando dos autobuses, penso que o tema central hoxe na cidade de Ourense, o tema que debería artellar todo o debate, penso que as forzas de oposición teñen que ver como coordinar esforzos para ver de torcer o brazo do alcalde, porque o alcalde empecínase e agora xa é unha loita de el contra o mundo, é algo importante, algo que merecería concertación. Penso que tamén é importante con vistas á credibilidade da nosa clase política. Acabas de dicir ti, bueno, para que sirven as nosas institucións si os temas que realmente importan á cidadanía non están presentes? Pois penso que sería un momento importante para intentar retomar esa conexión, esa credibilidade, esa lexitimidade da acción política, e penso que, bueno, espero que o derroteiro, os acontecementos vayan por aí neste momento. Antonio. Estrategia, que no la hay, y es una pena, pero no la hay porque la ciudad tiene condiciones, tiene recursos naturales y humanos lo suficientemente potentes como para no estar en este bache que yo espero que sea temporal, que ya lleva muchos años. Por ser rápidos, hace falta un plan de urbanismo que está caducado, hace falta actualizar pues el documento de planeamiento del casco histórico, hay que organizar los viales, hay que organizar en definitiva la movilidad, hay que tener un plan de movilidad, hay que tener un plan mínimamente coherente para una de los sectores que se está cayendo, que lo está pasando mal, como el comercial, etcétera, etcétera. Hay una estrategia que hacer a medio o largo plazo, y eso las ciudades tienen que distinguir entre Pues resolver la limpieza diaria y la recogida de basuras o qué quieres ser de mañana, o sea, el día de mañana. En tu casa tienes que distinguir entre hacer las labores del día a día, que las tienes que hacer, y la comida que comes todos los días, o si algún día te merece la pena cambiar el tabique de sitio o hacer una reforma en el cuarto de baño. Eso lo tienes que planificar con cierta perspectiva, perdón, y aquí no se está viendo. Silvia. Nada, eu simplemente recalcar un pouco que os políticos todos nos deberíamos poñer a pé de calle e ver os problemas, utilizar transporte público e asistir máis ao rural e á periferia, non só pa a foto, cando son as fotos, e eso, poñerse a pé de calle, poñerse na situación das persoas que conviven no día a día e entonces habría unha estrategia, como dice o compañeiro, moito mellor. Permíteme solamente una cuestión ahora que acaba de decir ella y que me parece también muy útil, por lo menos para dejar ahí. Hay que pensar que la ciudad y los municipios que le rodean desde el año 1994, repito, desde el año 1994, están intentando hacer la famosa mancomunidad de transporte que una, mediante transporte público, el entorno, lo que se llamaba o se llama el hinterland de la ciudad, con la ciudad, desde el año 1994. Estamos ya en la última fase del 2025, lo dejo ahí. Hasta aquí en Portada. No olviden que pueden seguir minuto a minuto lo que ocurre en nuestra ciudad y en nuestra provincia a través de la web de La Región, laregion.es. Y no olviden que tienen a su disposición, a su alcance, una de las mejores propuestas cinematográficas que pueden verse hoy en día. Vayan al cine, vayan al OUF y disfruten. Les espero aquí mañana a las 11:30 horas. Muchas gracias por seguirnos.